Hello guai, i channel panin a thakin ah muak kik i ngei maw? I damkim tek hiam maw guai, i damkim tek nen lamen i ngei maw? Ina genzel mah bangin ah i channel a hawhsak tangtang ahi zongin ah, i video te a thangpia, like, comment a thangpia te ahi zongin, i channel subscribe bawlsakte tungah nakpi takin ka lungdam ei maw? Ina hih mun panin ah news tuamtuamte simkhiatna, genkhiatnate ang nei zel ding ka hih manin ah hih channel ah tha nong pia in ci-in ah gen nuam i ngei. Khai le guai, tuni ni bang news om hiam cih leh Tedim khuapi ah pen zan ni ahi zongin ah, tuni ahi zongin ah helicopter bang 10 vei bang na tuk hi ci maw? Hi na galkap lam panin ah thuliante khong zong na na tung khong hi ven ci-in ah, zan ni bang i gen bang ahih leh zan ni bang nga vei bang helicopter na na tu ci-in ah, Tedim khuamite na gen nang nei maw? Hi na tuni hong Tedim ah zan ni ahi zongin ah tuni ahi zong helicopter 10 vei bang tu hi ci maw? Hi na tua bek hi lo in ah Kawlpi panin ah galkap 200 kim bang Tedim ah ang kahto hi cih thuthang om ei. Hi na tuni tun December 27 maw? Sorry, October 27. December zawzen ei. Kawl galkapte in ah Tedim ah zan ni zongin ah tuni zongin ah helicopter 10 vei bang hong tusak ta hi ci maw? Hi na GAD Khayaimu pa zong zan ni October 26 ni in ah Tedim hong tung ta hi ci. Tuni Kawlpi panin lam panin ah galkap 200 kim bang Tedim lamah hong kahto hi ci-in ah CDM Siyin te in ah genkhiatna hong nei uh hi. Hi na PDF Zoland in Tedim la ding a cihcih uh pen lak ngam huai nawn ding hiam cih zong kimu thei hi ci maw? Hi na PDF Zoland in ah a sawt lo ciangin ah hih Tedim khuapi pen kila ding hi, kiteng ding hi ci a cih uh pen tu-in ah hiah news panin ah amah i muhzia hong atkhiatna hi in ci-in ah maw? Hi na tu-in ah galkapte hih bangin ah Tedim ah ang kahto, a lom a tangin ah ang kahto uh leh pen Tedim Zoland in a la ngam mah diam cih zong thu khat om hi ci-in ah, hih bangin ah news om ei. Hi na zan ni hi ta leh tuni hi ta leh helicopter pan uliante zong Tedim khuapi ah na na tung ziahziah uh, tua bek tham lo in ah galkap, SAC galkapte zong 200 kim bang Tedim khuapi ah na na zuanto uh hi maw? Hi na bang thu bang la ang piang diam cih bel thu le la om nai lo in ah, amau bangte ngimna nei a Tedim khuapi cin nadingin ah 200 a kahtosak maw, bang maw cih bel kithei lo maw? Hi na ahi zongin ah tuni news ah bel ahih leh galkap 200 Kawlpi panin ah Tedim lam zuanto hi ci-in ah news om ei. Ciang hi ah Kawlpi le Tedim lampelhna lampi zong kikhak leuleu ci-in ah news om ei. Tuni a date 27 ni in ah, 27 ni a kipanin ah Kawlpi le Tedim kizopna lampelhna pen SAC te in ah hong kahto sawm kik ahih manin ah kikhak phot hi ci-in ah CDM Siyin te in ah pulakkhiatna hong nei uh hi. Kawlpi le Tedim kikal SAC te hong kahtohna hang mah in ah tukum June lai kha ni 4 ni a kipan lampi zik CDM Siyin in ah a khak uh hi in ah June lai 16 ni in ah hong hong kik uh a, Khaikam panin ah SAC in khak leuleu in ah tuni dong hih kihong kik nai lo hi ci-in ah hih bangin ah CDM Siyin lam panin ah genkhiatna hong nei hi maw? Hi na tua ahih manin ah Tedim lam a kahto dingte ahi zongin ah, a tuaksuk dingte ahi zongin maw taw, lampi kikhak hi ci-in ah, hih pen i theih ding a kuakua tungah a kihi mun panin ah a kiphawksak hi a ngei maw? Ciangin ah hiah zom ah Chin State kumpi Pu Dr. Vung Suan Thang dam het lo cih thu zong kiza hi ci-in ah news om ei maw? Leitung mun tuamtuam ah om Zomite in ah thungetna tawh nasia takin ah phawk ni cih zong kong cial nuam uh hi ci ei. CM pa ahih leh tulaitakin ah Kawlgam khuapi Naypyidaw ah dam lo in ah zato lum cih zong kigen hi maw? A theite genna pen dam het lo cih zong gen beh lai uh hi maw? Hi na tua dam het lohna tawh zato lum in ah Naypyidaw lamah zato lum in ah a na pai, a na om hi ei maw? Hi na thungetna ah phawk ni ei. Chin State kumpi ahi Pu Dr. Vung Suan Thang hi ei maw? Ciangin ah hiah zom ah ZNP panin ah, Zomi National Party page panin ah thusuahsakna hong nei in ah, ZNP panin ah a dem hih Pu Pau Za Lang pen galkap bu lui hi a, Saizang khuami hi in ah, tulaitak Shan gam ah Chaindong a kici maw, khua ah, khuapi ah a zi a tate tawh teng uh a, USDP in ah Tedim panin ah a dem dingin ah min a piaksa uh hi ci maw. USDP in ah Tedim ah, Tedim panin ah a dem dingin ah min a piaksa uh hi ci. Ahi zongin ah Zogam Zomi a vei luatna hangin ah USDP panin ah tawp ngeu in ah ZNP panin ah a lui ahi hi ci. A zenzen in USDP panin ah na lui hileh ama dingin ah hamphatna tamzaw tham ding hi. Ithuai mahmah hi. Zogam Zomi hong vei hong it hih bang mi i neih khak peuh, i neih khak pen lungdam huai mahmah hi ci-in ah Zomi National Party page panin ah tua bangin ah thusuahsakna hong nei uh hi. Hih ZNP tutung Zomite party thak ahi ZNP ah MP a sem ding a dem ding ahi, a sawt lo in ah Min Aung Hlaing te i bawl ding December 28 ni ah kitelna ah hong bawlna ding ah ZNP party min tawh a dem ding ahi Pu Pau Za Lang pen amah galkap bu lui khat zong hi maw, Shan gam lam a om hi in ah, amah pen galkapte lam in ah, galkapte lam panin ah, Tedim panin ah a dem dingin ah a min a piaksa hi ci maw, galkapte kiangah USDP party panin ah. Ahi zongin ah Zomi le Zogam a it a veina hang tawh USDP pan khawl in ah ZNP party ah a dem dingin ah amah hong kiging, hong kithawi suak hi. Hih lai-ah a suahsakna voi le bel ama USDP ah dem le, dem hi leh pen ama ding hamphatna tampi om ding hi mah ta se leh, Zomite le Zogamte hong it hong huai nop luat manin ah hih bangin ah tuate hamphatnate ip lah lo in ah Zomite a dingin ah ZNP party sungah MP hong sem in ah me hong lui hi ci-in ah hih Zomi National Party in ah genkhiatna hong nei maw. Thupi mahmah ei maw taw. Tak ciangin ah zani in ah i gensa lakah a pa hi ASEAN Summit khawmpi ah pen hih lai-ah Malaysia kibawl hi in ah tutung pen zani ASEAN gam kipawlna ah gam khat hong kibehlap in ah tua gamte in kua hiam cih leh Timor kici gamte hi in ah maw, amau zong gam zawng mahmah le gam neu khat hi in ah, tu-in ah amau kum tampi Asia gam sungah, Asia kipawlna ah pen hong lut nuam in ah hanciam hi mah ta se leh kilutsak lo maw. Hi in ah ahi zongin ah a tawpna ah tu kum ngawngaw a tak ciangin ah amau zong Asia gam sungah, Asia kipawlna sungah hong lut thei suak in ah tua lai-ah hih SAC Min Aung Hlaing te in ah bang thusuahsak bang genna hong nei uh hiam cih leh, Myanmar galkap kumpi in ah hih Timor gam pen Asia gam kipawlna ah lutsak lo ding ci-in ah a 47 veina ah Malaysia Summit ah laikhak uh hi ci maw. Ahi hangin ah hih Timor gam pen Asia gam 11na ah October 26 ni in ah Asia gam kipawlna dangte in ah na sangta uh a, Timor Prime Minister bang pa zong lungnuam lua in ah sai a thuk khit ciangin ah kap liang hi ci maw. Hi in ah amau zong i deih gen mah bangin ah Timor te pen hih Asia gam sungah lut nuam in ah kum tampi na hanciam hi mah ta se leh, kilutsak lo in ah tu kum ngawngaw tak ciang lutsak tak ciangin ah hih Timor Prime Minister pa pen lungdam lua mahmah ahih manin ah a sai thu kawmsal mah in ah a khitui na luang in ah na kap hi ci maw. Hih bang hangin ah hih galkapte in ah Timor gam pen Asia gam sungah kipawlna a lutsak nuam lo hiam, deih lo hiam cih leh, Timor gam in ah NUG pen kumpi khat bangin ah a gam sung uah zumna hongsak ahih manin ah tua pen hih galkapte in ah tua NUG panpih uh ahih manin ah hih galkapte in ah tua hangin ah hih Asia gam sungah lutsak lo ding pen a deih uh hi kha ding hi ci-in ah genna kinei maw. Hi in ah hih a beisa hun zong Timor gam in ah Kawl galkapte aana teng pen hoih a sak lohna uh zong gen ngei hi ci maw. Tua ahih manin ah hih SAC galkapte pen a langpan gam ei mipite thang pia suak ve maw, NUG amau na na thauh khan in ah, amau gam ah zong NUG zum na na hongsak, tua ahih manin ah hih SAC Min Aung Hlaing te na na lungkim lo hang un ah hih Asia gam sungah lutsak loh ding ci-in ah thu lai na na khak hi mah ta se leh, zan in ah makaite, Asia makaite in ah na lutsak veve suak ve maw. In ah SAC galkapte thu lak a hel dia zong na na tuat lo uh ahi ve maw. Amau tak ciangin ah Asia gam pen gam 10 lakah Asia gam sungah lut veve Kawlgamte hi napi hangin ah, ahi hangah Asia Summit meeting na khawmpi ah pen Kawlgam kisam lo cih pen a zumhuai veve khat na hi veve maw. In ah ngaihsut huai veve. Tua ahih manin ah Min Aung Hlaing te ading zong amau bel ahih leh zumna mel zong nei khol kei in ci-in ah amau angsung ding bek a thei hi lel in maw. Ahi zongin ah mipil mitei khat hi leh pen a zumhuai mahmah thu khat na hi veve maw. Ok, guai, tu-in ah hiah zom a ZPCC panin ah live kikhahna panin ah hiah Pu Henry in ah a thugenna khat hoihsa le zaknopsa ka hih ciang maw taw. Tua man nang zong hih mun panin ah na ngai kik hen la, nang tawh kibangin ah ngaikhawm ni maw. Ama thugenna tungtawnin ah nang i muhzia na gen nop leh comment ah ngat in ci-in ah gen nuam ing ei. Khai le i video et dih pan pah ni maw. Zomi i hihna le Zogam Charter te i minam veina pen i Zogam Charter sungah kim ahih manin, tua i veina i movement te khempeuh a tangtun nadingin ah tuni-in ah Zomi nasem thei khempeuh in ah tuni-in ah piakkhiatna tawh mapang dih hiang, piakkhiatna tawh thasan dih hiang cih pen a kihanthawn hi hang. Tu-in ah a banin ah zong comment ahi zong na en to nung in ah piakkhiatna pia nuamte hi zong comment ahi zong in ah ken na en to ning. Tu laitakin ah Pu Henry in ah aman in a gen nop bangbang ahi zong mah tawh ei Zomite dinmun ahi zongin, namdangte lawhcinna dinmun ahi zongin, i tu laitak Zogam sung dinmun ahi zongin ah gen nop bangbang, Pu Henry in ah amah a sam hi ni ei, Pu Henry nang na gen nop bangbang hong gen to phot o. Lungdam ei, Sia Pau Kap, lungdam ei. Tua Sia Pau Kap, Pu Pau Kap i gen mah bangin ah i Zogam galkapte i piak dingin ah khasim in ah an nek tui dawn i huh zawh nadingin ah ZNB Corp ah i vek a i lut ding pen gamdang a om Zomi nasem neih khempeuhte in ah lut lehang, tua tawh i gam a om i tangvalte i nek le tak ding, puansilh nik den ding kisam, a kisam bang a ki-uh zo den dei manin ah, hih i ZNB Corp pen hoih takin ah Zomi it ing, Zogam it ing, ka gam ka lei a cing a kem ahi ka galkapte it ing a cite in ah ZNB Corp ah hong lut un cih pen hong gen nuam ing. Tua ding pen lut man 100 hi in ah, khasim in ah dollar 20 ta bek hi cih. Tua teng kawmkhawm lehang, tui zong lui neu cikcikte kigawm in ah a tawpna ah guntuipi a suah mah bangin ah i sumte 20 ta i gawm ciangin ah mi bangziam khat pan lehang, i sumte pen a volume hong lian ding a, i nasepna hong lian ding hi cih pen tua hong gen nuam ing. A nihna ah tua mah tawh kibangin project a dang zong kinei a, Muvanlai project ang zong om in ah, lucky draw, lucky star, tuate zong om ahih man tuate zong lei nuamte in ah makaite kiangah na na hopih le uh cin. A diakin ah zpcc.net ah donation kipia thei hi. Bank card pan ahi zongin ah, debit card pan ahi zongin, credit card pan ahi zongin ah tua tawh kipia hi cih pen tua zong theisak nuam ing. Tu laitak kong gen nop a bel tuni in ah ka lungsim khat ah hong om in ah, zan in ah NSCN-IM i President Pu Muivah, TH Muivah, amah i pianna, a lamkiatna Manipur gam ahi Ukhrul District a om ahi Somdal khua a ciahnate ka muh ciangin ah, ei a dingin a kituat leng khitui bang a luang liang hi. Minam dangte in ah a makaite uh bangzah takin ah pakta, bangzah takin ah it a, bangzah tan pahtawi hiam cih pen Zomite in hih khawng, hih video khawng en le hang, tua bang lungsim a nei lote a dingin ah, aw, i makaite hih dan dei maw cih dan a etteh theih ding pen tua bang kei bang hong musak nuam ing. Tua hi in ah hih Pu TH Muivah i cih pen tu in ah kum 90 bang pha ta in ah, a paidan zong hat nawn lo in kilen in ah pai deldel in, ahi zongin ah a galkap sungah ci mai ni, tapong a diak in ah tua matham in ah hi lai in ci in ah, ama pianna kum 10 a phak loh, kum 50 ci leng galkap sungah pen kum 60 bang bel a nak a tawm pen bel a kipia ding hi ding ahi ve. NSCN ga IM ah. Tua hi in ah a gam a lei a dingin ah kipiak ahih mah bangin ah a mipihte in zong pakta in ah deihtakin ah pahtawi in ah nasia takin ah tualpi dim in ah, tualpi dim val in ah deihtakin ah na hi in ah state bangah a makaite ama nuai-a om lubawk tampi takte in ah a puan a khoih a tawisak tawh, a khut a tawisak tawh cih bang, a len tawh, lukhu a khusak tawh cih bang dan in ah, tua dan in ah deihtakin ah pahtawi in ah a om ziahziahnate pen ei Zomite tawh ka tuat ciangin ah lamdang sa ing, lamdang sa mahmah hi. Thupha ngah un teh cih pen hong gen nuam ing. A diakin amah hih Naga thu zong beh tawmkhat cik khat amah i background cih zong hi kei in ah a thei lo ta dingin ah kong gen uh a, Naga i cih pen India le Kawlgam ah Naga nam nih om in ah, Kawlgam ah pen te in ah, Kawlgam Naga te in ah kupai oh choh khuan sawtpi takin ah hih Khin Nguyen hun lai in ah kupai oh choh khuan na ngai in ah India a om India Naga NSCN IM a cih ciang ah hih i sak hi in ah, nidang a president pa in ah tuma kum tam nai lo in ah si in ah, M a cih ciang ah Muivah tua a dam lai pa hi in ah, tua tegel i bangci di a, amau a founder zong hi ding ahi ve, a makai uh ahih manin ah IM amau tegel i a min kigawm khawm in ah Isak Muivah kici hi. Tua hi in ah hih Isak Muivah NSCN IM te pen India a om Naga te kipawlna hi in ah, Naga thautawi te kipawlna hi in ah, amau zong pen a mibup phial mah zaza in ah, thauhkhan in ah, huh in ah, thaugui thautang man dia zong in ah, tax pia in ah, a Naga land sungah a om amau bek, Naga te bek hi lo in ah, India galkap nangawn, hih i bang hi a, kumpi nasemte nangawn in ah khasim in ah tax a na piak uh hi. Tua dan zah dong in ah amau hat in ah, khangnote pen kum cing khempeuh in ah galkap sin, galkap sit piniam a ten mani hiah ci in ah, galkap sin in ah, a kisap leh a vua diang, a vek vua diang thei ding a cih bang dan in amau pen a om uh hi. Hi in ah amau pen bang hiam cih leh, hih NSCN IM te i cih ciangin ah, 97 kum pawl hiam khat in India tawh agreement, peace agreement nei in ah, tul nih le bang a kum hiam khat ciangah amau i demand pen in ah, hih Kawlgam a tu laitak a Rakhaite i ngim ahi confederation, ei le ei kupai oh choh khuan pi nei bek hi lo in ah, ei le ei a ki-ukna banah sum zong Naga sum, ci mai ni, Naga currency a zong ah, tua ciang ah flag, Zomite in, Zomi lan i thupit sak mahmah loh khat pen, flag nangawn zong pen amau a India gam national flag dan in ah, Naga flag bang pen zong tuate khawng zah dong cih bang dan in ah, passport nangawn dong India te bang a pai ciang a cih dan zah dong in ah amau a tua pen a na ngim in ah, hih India kumpite tawh tuate khawng pen agreement ciang ah hih zo maw, pass maw, pass nai lo maw cih bel thei kha in ah, tua ciang tawh a na em uh hi in ah. Ahi zong ah India kumpi in zong kihta veve in ah, amau la thahat banah India gam sungah a thahat pen thautawi lakah a thahat pen hi in ah. Tua ahih manin ah, gentehna in ah, Manipur khawng bang ah, bangci a heh leu, Nagaland pan ah Manipur lampi khawng ahih kei leh hih Assam hua, i hua bang khat lam khawng a om supply nek le takte bang pen highway khawng amau na khak ziau leh, i Manipur gam sung le hih North Eastern hua lama ei lama teng khempeuh pen an nek tui dawn ah a buai hi pah lian ei cih bang dan ah maw. Tua tawh a na kang zo, a na kang ngamte uh hi ei. Hi in ah amau pen a Nagaland bek en kei leng Nagaland ah pen amau a government, i India government ci Nagaland i ki-ukna tawh suak taktak a a na om suakta cih ciang ah amau i India i ukna nuai ahi zongin ah Naga in pen deihtakin ah thuneihna na nei uh hi. Tua banah Manipur gam ah zong pen Manipur ah pen Manipur state ah MLA ei cih dan le MP 60 om in ah 40 pen Manipur li Meiteite hi in ah Talpakte hi in ah 11 ciangin ah hiah Nagate MLA 10 na hi in ah tua ciangin ah hiah i non Naga i ci diam ah Zosuan Zomite pen MLA 10 na hi in ah tua bang dan kigawm ciang MLA 60 bang amau ah hih Manipur gam sung ah om hi. Tua ahih manin ah hih Manipur gam sungah hih amau pen district li bang ken in ah Ukhrul khawng, bang hi a Tamenglong cihte pawl khawng tua bang ah district li banah tua ciang ah hih a saklam north lamah tua Arunachal cih lam khawng ah zong om kei in ah amau ngimna bang pen Great Nagaland, Greater Nagaland cih bang zah dong ah amau ngim uh hi in ah. Tua ahih manin ah Manipur ah zong thahat amau mi tam mahmah in ah. Tua ahih manin ah hih Pu Muivah pen ama i pianna khua, a pianna gam ah i galkap, minam thautawi a om khit ciangin ah a Manipur kumpite ama i makai khat ahih mah bangin ah Manipur kumpite in a gam a lei a suahna khua, a lamkiatna khua a pai ding pen deih lo. Hih Meiteite in pen Nagate pen kihta banah huphul ahih manin ah a gam uh ah a ciah ding pen deih lo in ah kum bangzah lai hiam khat bek pat pan ah a hanciam hi in ah tu ciangin ah pen dal zo lo in ah tuni in ah, zan in ah ama i pianna Somdal khua ah Ukhrul District Manipur ah a va ciah thei hi cih pen. Tua a video bang mi khempeuh in en leng a diakin ah hih a pawi a bang a etna cihna hi lo in ah mite in ah makaite uh pen mi khangtote in makaite pen bangzah tan pakta in ah pahtawi in ah bangzah ta in ah it uh hiam cih pen ethuai e. Ethuai in ah, amah bang pen kum 90 hi in ah na tampi sem zo nawn lo napi dingin ah ama i dam lai sungin ah ama pen ama sep zawh ciang ci mai ni, a tai pen khan ciang khawng hi dia bel a thu a bel ama president hi in ah ci dan a om in ah mite in ah hih dan a omte pen hih dan a hih zah tan upa in ah ei Zomite bangin pen i makaite pen kum 60 zong pha nai lo khawng mang upa lua ta hi, teek ta hi, bangci hi cih khawng a en makaite kheng nuam in ah makaite hawmthawh in ah khen hun hi, bang hi siam kei lua, bangci bangci cihte pawl khawng tawh i hih mawkmawk khawng dan khawng tawh minam dangte i paizia khawng i et ciangin ah kibang ei a pen a bangci dan a diam haivai mahmah ci ni. A tawpna makai kituh nuam i gam tua i Zomi sung bang i ZRA le EC sung bang ahi zongin ah ahih kei leh ZPCC i nasepnate zongin ah hih hong kingaihsut ciangin ah kei bang i makai utna tawh makai utna bek tawh ahi zongin ah minthan nopna man tawh ahi zongin ah ahih kei leh sum deih man bek tawh Zomite in pen i ZRA le EC pen a it bang danin ah support zaizai in ah a thu tawm kha i theih ciangin ah hawmthawh paina cih bang dan i om pen bang hang ahi ci i hi hiam cih pen ka lungsim sungah om hi. Nikum lamin ah Pu Cin Sian Thang bang pen i gam i lei a dingin ah Zomi ta dingin ah Kawlgam a dingin hih zahtan na sem. Kawlte bang hong zahtak mahmah hi, Wazian, Nainganzi, Gawngsong ci-in ah thum le li a kimualtung mi bang a kizon ciangin amah bang na hi in ah a hiangin ah Kawlpi bangah Kawlpi khangnote siang gen leng tu laitakah NLD a gei le hi KKG lampang a lutte pawl a diamah deihtakin ah maitang a salin ah utdan ah a cih gawp pen khat i ka ngaihsut ciangin ah tua Pu Muivah ci mai ni, TH Muivah i a mipihte in ah a pahtawina le ei teek nung guai nung a hi zahta a pahtawina uh le Pu Cin Sian Thang i tek nung guai nunga i Zomite in pahtawi gennak sanginah i kampau i khialhnate khawng pen i ngaihsut cianginah Zomi khangnote inah thu tampi tak ngaihsun a, i gam i lei a din phattuamna thupha i ngah nop le hoih takinah bang hanginah hanciam lo dih hiam? Bang hanginah i makaite it lo dih hiam? Bang hanginah nungzuih kisiam zaw lo dih hiam? Makai gentak lo, nungzui thei lo pi khat makai ah i ut cianginah i community sung ahi zonginah i organization, i pawlpite pen hong nawngkaisak zo cih pen kimu hi. Tua hi man Zomite inah i makaih siam nadinginah nungzuih siam phot ni. Tuni inah hih Nagate i makaipa kong genna inah bang hiam cih leh, Nagate makaipa pen a nungzuite inah bang zahtan bang hih banginah pahtawi siam hiam? A nungzuite hong amah sanga siam zuta dei, khangno kum 30, kum 40, kum 50 gual mipil vive hi inah, a lubawk, galkap lubawk vive hi inah, hih zahta inah mipi lakah, tualpi ah, state tungah hih zahta a pahtawi uh cih pen Zomite in hih dan pen i etteh ding pen thupi mahmah ding hi cih pen ka ngaihsut maninah, tuni inah NSCN IM makai Pu TH Muivah, a khua uh a pianna, a lamkiatna, a khua uh Ukhrul District, Somdal khua, Somdal sini, Somdal khua ah a ciah pen en le hang, Zomite in pen a hoih lampang inah la le hang, tampi tak i kibawl theih nading om hi cih pen hong gen nuam ing inah, Zomite kipum khat in le nidang inah, kua hia lai-at khat, Kawlte lai-at khat bang pen hih Zomite pen India zong tam ahih maninah, ei ga Kawlgam ah zong om ahih tham, tham ahih maninah, kipum khat le uh second uah te dan inah, a om thei ding, a thahat ding minam khat hi ci a hong genna khat uh mu ngei kai ve. Bang hang hiam cih leh, i Tedim myone, Chin pyine ah ei pen seh thum suah seh khat bang luzi kihi inah, tua cianah Lamka lam ah zong, koi khawng ah zonah mi kitam inah a tam pen mah na hi uh inah, mualtung mi kigawmkhawmte lakah a tam pen mah na hi uh inah, tua ahih mana saklamate le ei lamate kigawmkhawm thei, kipawlkhawm thei leng zong a kipawlkhawm mah hi hang. Ahi zonginah ei khang lamate pen kigina lo lo mahmah, community nasepna, society nasep dan pen experience nei lo lua, nainganzi ah kithanem mahmah inah bangmah kithei lo, experience kinei lo lua ahih maninah, makaite khawng bang hawm thawh pongmawk inah, tua dan khat ah i om pen inah i nunnemna, ci mai ni, i tualniamna khat hi cih pen kei bang tua inah khat le khat, khat veivei ka ngaihsut cianna tua hi inah, tua ahih manin Zomite bang cih ding kipum khat ni hang. I galkapte hoihtaka i panpih kei leh, gal i hat kei leh, gam sung i daihna diam theih nadingin, sum le pai zon theih nadingin, ahih kei leh i gam khantoh theih nading zongin, ahih kei leh pilsinna khawng a hoih theih nadinginah, i gam sungah i galkapte i hatsak masiah pen, mite inah i gam sungah, i lo lai-ah, i huang sungah hong siknelh inah, hong bawl, hong simmawh inah hong omgawp ding ahih maninah, tua bang hih loh nading, hih zawh loh nadinginah Zomite kipum khat a, zia le deihtakinah support inah, nainganzi ah zong, i nainganzi ah nam nih nam thum bang kiom inah, tuate mah zong support inah, deihtak a om inah kipawlkhawm le hang hoih lo ding hiam? Gamdang ah om, sum sang, dollar sang, gam nih gam thumna omten zong tha la kik inah, i Zogam galkapte pen deihtakinah tha pia ni. A ut lote, ci mai ni, a paikhialte pen ci kei ni inah, ci taktaka Zomi Zogam a dinginah a ut teng khempeuh pen tuni inah zing ciang a pat inah, tuni a pat inah lungsim uh khensat unla, ZPCC Fundraising Committee ah hong kigawmkhawm unla, na semkhawm ni, i gam i lei a dinginah. Eite inah i pumpi a pai thei lo ahih maninah, a pumpi a sem i galkapte om dinga, eite pen i pumpi a pai thei lo ahih maninah i sum i pai tawh huh dinga, thunget siamte inah thu ngetsak dinga, a pil a siam nainganzi tamate inah a thu in, a thu a lai in hong gen ding ahih maninah, i sep theih tungtek tung paninah pangkhawm in a leng, ni khat in ah i Zogam pen Gawl bang na ki-um zo ding a, hong pal lun ding hi cih tua pen a kua khempeuh tungah kei gen theih khomkhom in ah hong gen nuam hi ing in ah, Zomite kipumkhat in ah, i kipumkhat theih nading in ah makaite thu zui ni, makaite tawh kikum ni. Ahih kei leh ei dinmun pen sum le pai bek mah tawh i gam ah i galkapte na sum na pai pia in tua pen i sep theihna hi cih tua pen hong hawmsawn hi ning in ah, tua ahih manin ah ZPCC ah, zpcc.net tua ah na min taktak na suan nop kei leh hong a tuam khat ahi zongin ah min zong kisuang thei a, tua donation pen a ciangtan om lo, a lom a tang ahi zongin ah 10, 20 ahi zongin ah kipia thei hi cih leh, tua ciangin ah ZNV Corp ahi zong, tua zong pen gal sim in ah, kha khat in ah 20, dollar 20 ta kipia thei, tua pen permanent membership hi a, i gam a om galkapte mah bangin ah ei a sum a pai tawh a pangkhawm tua teng kipawlkhopna pen ZNV Corp kici in ah permanent membership hi. Na sep zawh, na piak zawh sung teng khempeuh piak ding lel a, tua pen in ah 20 na bank panin ah, na bank card panin ah 20 na lutsak lel pen bangmah mah kithei zo lo napi dingin ah, i vekin ah kipawlkhawm a i hih ciangin ah, hong lian ding a, i galkapte hong tha ding a van hoih ahi zongin ah, bang a tuamtuamte tampi tak hih zo ding manin ah, kuamah lungka lo in ah na semkhawm ding hang. Na a sem taktak pen ZPCC in ah i galkapte a huh hi cih pen kua khempeuh in hong theihpih un cih hong gen nuam ing ei. Lungdam ei, tuni hun hong pia i chairman Sia Pau Kap tungah zong le makaite tungah, tuni in ah hih lai-ah hong tutpih, Zoom ah hong tutpih makai honkhatte tungah zong lungdam in ah, gen khialh sak khialh om leh mawhmai nang pia un la, minam it luat man hi cih hong gen, tua in hong ngaihsun un la, ahi zongin ah hoih na sak uh leh tua pen a thu bek hi lo in ah, i gam i lei a dingin a pia khe ni. Zoom a hong ente zong ah, hong view te zong ah, Facebook, YouTube a hong ente khempeuh zong no tungah lungdam hi cih Pasian in ah thupha hong pia hen. Hih zah tawh ci phot ni, Sia Pau Kap. Lungdam ei. Ok, guai Pu Henry i thugennate bangci i sa hiam aw, zaknop i sa hiam aw, kei bang zaknop sa ing ei maw. Hih na thupi, hih na i nganji vai cih pen kei bang hong kigen ciang, zaknop sa ei maw. Hih na tua banga hih dana Pu Henry in thu hong gen tak ciangin ah, i theih loh thu le late zong kithei maw taw. Hih na ama hong genna tungtawnin ah i muhzia, i gennop leh comment ah ngat in maw.